Belai hambai tini ceng sotogong rai Uttar Bormurani kaisa parawo sok faijak or jagao seng what wise seng kaisa program khaimani chikon program o jagao tini BJP Yakarwi 5 family 16 voter borok tini tipramo thawal joining khaiphaikha borono belai khe hambai yaphar chini party nengoi chini sobana teibo krak khairona ni bagoi borok phaimani bagoi byaktigoto ani ngoi tei party nengoi borono lamsogwi khaka hamya phar phainai salo teibo boroni kamini Maharajani logeo tipramo tha party o phai chini sobana teibo rago nai ang asa khlai logorom tam ko katam sar ko BJP phama tu mot khai ko BJP rok je khai tong nai arungno sam khanya bagai tam ko katam sung chamari tabo phade o songmari wasmi ya tabo phane jara BJP khai tong nai rokno borona ang kobongnai ni musugo phaidi sungchini future ni bagoi chini thinang ni bagoi chung Maharaja je sakthari choba khai tongmani no sungtei bukra khai ni nangnai tani ke kuno party kuno dol ni neta saya chini future no sananai hunoi ekmatro chini BUBAGRA chimi chawo kami amchai thangoi chini tiprasa ni future no bahaki sananai chini BUBAGRA chimi chi chawo tei bad baki rok BJP phangthing CPM phangthing kuno dino borok bukha tongphano chini tiprasa neta rok BJP khainai rok chini tiprasa do phano phiok nai hunoi kuno dino borok samaya hani bangu jara BJP khainai CPM khainai Congress khainai jara onno party tipramo tha party khaya tongnai roknang kobogo phaidi sung chini bobisot sanalai ni bagoi chini BUBAGRA ni dolo phai o sobana rago phaibedi ambai Runthoma Academy, a residential English medium school ni admission 2026-27 nursery semin class 9 jorani bagai admission doglam phiogoi rijaka boni ni kumangka kumnu wakala West Tripura kri bigra bisarungi bagai bo oro belai keno sepka hammanthogo Runthoma Academy wo Paditham mai hostelo tongoi chawi school pori mano teibo kaham kai saimana bagai nro ukok dug number ni bisingti kurungi mano 9862524221 eba kaba 936610729 ukok dug number